Bible chang khat le khat hin sim inge katin. First Corinth bung 2 chang 7 na veu te. First Corinth bung 2 chang 7. Pathen chihna thu, thugil, thu ki-im, iloupina dinguva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masa a chu kasei joh jiu ahi. Chang 8 jong hin sim thange. Hiche vannoi leiset vaipo ho himhim in ahetoh pouve. Heleu loupina Pakai chu thingpel a akhat beh louhel dingu ahi. Pathen in isimdoh a thu a thanphat thei boh piu hen lang. Pathen le houbung mipi hoi, Pathen thu sei ding, Pathen thu hil dinga chulai muna neigot u ahina jal hin, ken jong kajo chana hi Pathen thu hi houbung mi hoi iti hil ding ham, iti seipeh ding ham, Pathen thu hi iti kitilkhou ding ham ti hi kalungthim a kagel jing khat chu ahi. Hijeh chun aban bana kum 2 sunga hung kitilkhouna ho, koi tobang khat hin jingkah seh a ken phat kalah hi, itam khat na nagel mai thei u ahin, kei vang chun kahom tho nalai hi. Thusei vang chu kathem poi, ahivanga hi Pathen thu hi hoitah in systematic tah in kisei le ti hi kalungthim a kagel khat ahi jeh a chu, Pathen ni jingkah hi hithei chana ken kalah ahin, hijongle ahithei chana kah kah a jong hi mi chom jong kahin koi ji ding ahin, tuni jingkah chana hi kalungthim a hung kilang khat Pathen thu, tu jingkah igel khom diu hi, thugil, thu ki-im kiti hi sei diu ahi tu jingkah a. Bible a hi ivetna ahile thugil, thu ki-im kiti hi aumin, hiche hi koin aseidoh ham ti hi ivetna ahile, Solchah Paul hi hiche khanga dinga hi lekha them, chihgilna nei, dan lui jong he, dan thah jong he, chihna, lhagao lama chihna thu amudoh dungjuiya hi Pathen in ahet, Pathen chihna thugil ana sei ahi, ana hi. Pathen in ahetsah, Pathen chihgilna thu ana sei. Hiche a Paul houlimna a hi chomcha a kihoulim diu ding aumin ahi. Paul thusei, hichea kona hi kihoulim diu ding aumin, khatna aman asei hi ahile, Pathen chihna asei hi. Pathen chihna hi adihtah a isei le, mihem chihna a seidoh jou thei ahipoi. Ajeh chu Pathen hi Pathen ahin, ima jouse chunga thunei ahin, ima jouse chunga thanei ahin, thil jouse sempa ahin, chihna chu eihon ama chihna chu sei jou thei u ahipoi. Ahivangin, Bible a imu dungjui uva chu, seithei chan chu chomcha iga sei diu hintin. Psalm number 111 chang 10 ivetna ahile, Pathen chu chihna bulpi ahi, ati. Chihna kiti hoiya hung kon ham? Hol lele angaipoi. Chihna kiti chu Pathen a hung kon ahi ti chu ahi jengin ahi. Bible in asei hi. Psalm number 111. Hichun tehse hon, thepna kiti hi mihem in asimsim le them ahin, chihna vang chu Pathen a kon ahi natiu hi. Pathen ahet masang uva, ana seidoh u kamchang ipu ipa ten ana seidoh sa ahi. Hia chu mi aching ding kiti chu, Pathen in apeh chihna pa a kona chu hung ching a, ahin ding dan, aum ding dan, a inchen ding dan, akhosah ding dan chu Pathen in alungthim a chihgilna apeh, masanga ABC ahetlou vang uva ipu ipa te ho chihna ho, amaho scientist a adih tampi tah aum ahi. Chujeh a chu, chihna kiti hi Pathen peh ahi, tin ipu, chulai a Psalm lekhabun jong aseiyin, Paul in jong aseiyin ahi. Pathen chihna gil dan le san dan hi, athilsem ho jenga jong mihem chihna in akholdoh jou pon ahi. Athilsem ho, tulai a scientist ho, ahilouva le ipi ipi ho, chihna themna nei ho jousen jong akholdoh joulou. Thingphung khat seh seh jeng jong hi, Ipi iti mong mong ham ti akholdoh jou lou. Pathen in achihna a asem ahi jeh a chu Pathen chihna pa chu mihem in kholdoh jou lou ahi. Tekah khat na, tun, chulai a hin, aman asemsa ho. Thingphung hi, thingphung hilouvin khel taute tia kon asei thei ham kati na. Pathen in thingphung chu thingphung hi dinga asem ahin, tunia hi thing kiti khat chu isei u chu. Ahile thing kiti khat chu thing louva khel ding koimacha umlou chu. Hia chu Pathen in achihna a asem, aman pha asa a asem khat chu, ama chihna a kisem thil khat chu koimacha akhel thei umpoi. Tunin mihem kiti jong hi, mihem louvin kikhel tahen ti chu koimachan asei thei lou ahi. Solomon miching penpa jong chun, chihna hi Pakai peh ahi atin, Pakai a kon ahi dan eihil uvin, Proverb bung 2 chang 6 chun ve leu chun mu diu ahi nahi. Hia chu Solomon in jong chihna athum in Pakai in apen ahi. Pathen a kon ahi, Pathen a ahi tia ahet jeh a chu Solomon in, Vo Pakai, chihna neipe, ama dinga athum hilou pi chu. Chihna chu ama dinga athum ahipoi, hoitah a ivet na ahile, agamsung miho chunga avaihom them theina ding le avaipoh them theina dinga, miho lunglhaina a avaihom theina dinga, chihna athum a ahile Pathen lunglhai a, hiche a chu First King bung 3 chang 1, 12 a pat na 13 chun ve leu chun, Pathen in hiche Solomon taona chu sanpeh a chihna chu apeh ahi nahi. Phat chesa a jong chulai a aman aseina chu Bible chun ve leu chun kichehsah ahi. Phat chesa in jong ahung lhung a, ahung lhung dinga jong, ahung lhung ding phat na jong, ama tobanga miching chu umlou dinga, ama tobang miching chu umlou khop dinga chu Pathen in Solomon chu chihna apeh chu. Amasanga jong umlou, ahung lhung dinga jong umlou ding khop ma chu, Pathen in Solomon chu chihna ana peh chu. Ibola apeh hintam iti ahile, Pathen lunglhaina a aman athum kha. Pathen lunglhaina a aman asei kha pa chu Pathen lunglhai a, athum ding lom apeh ta, athum ta a chu. Pathen lunglhaina dinga hinkho nama hinam? Pathen koma chu nathum ding lom chu ipi nagel a, Pathen koma nathum jiem? Thum ding lom nathum kha lou vang chu napeh lou maithei ahi. Pathen in thum ding lom napeh, nathum tengle napeh ding ahi. Solomon apeh tobanga chu eipeh diu ahi. Atekah khat in ken, kei a dinga hithei lou beh khat chu, Vo Pathen, jet fighter neipen tina eipeh lou beh ding chu. Hiche jet fighter nei dinga kei qualify pa hilou chu. Hijeh a chu Pathen in ihina ding dola, imun ding dola, ithum tengle Pathen in eipeh ahi. Ahilou beh jong chu Pathen patepna a thum lou beh ding ahi. Hijeh a chu Paul in, chihgilna Pathen, vangong sang hi chihna beiya asem ahi Pathen in na. Vangong sang he no chu na. Hichu khu chihna beiya asem ahi. Hijeh a chu ama chu chihna umlou. Ajeh chu asempa Pathen in apeh lou ahin, gancha lah a jong mol betbutna hinkho mang kihei gohgoh, hitia khu chihna neilou. Mol thatthutna hinkho mang ahi. Pathen in asem dan dungjuiya chu hinkho man jeng ahi. Asempa Pathen in chihna apeh lou ahi. Ahile, mihem hi ipi eipeh uvam? Pathen in lunggel theina, chihna thei lungthim, kilhenkhan theina lungthim, se le pha kilhenkhan theina lungthim, thina aume, hinna aume, machalna thei ahi, nunglhuhna thei ahi, ti geldoh theina lungthim sense eipeh u chu. Jan hin, khopi taona thusin kapangin, kaseidoh khat chu, tulaiya eihon taona iman nauva hin, taona a iphon jiu, Pathen, Mosi tobang lamkai khat neipeuvin, itiuvin, ikhel diu ahitai kati chu. Mosi tobang lamkai khat neipeuvin iti diu hilouvin, lamkaiya kilhengdoh ho, mopo dinga kilhengdoh ho hi Mosi tobangin semin iti diu ahitai kati chu. Ajeh chu Pathen in pha asah a le Mosi tobang lamkai hung seipeh mo lou pi chu. Ahivanga chu tua lamkai ho support bol diu, lamkai ho kithopi diu, lamkai ho ipanhu diu, amaho se ingai lou uva le machal lou diu. Hia chu amaho dinga chihna neina diuva ithumpi diu ahi kati chu. Chihna nei diu ti khu kavetna ahile, ipi asei em. AD langa hi ana kiminphah pan ta chu. Abana 18th century laiya hi ipi um tam tile, 18th century a hi Kukite hi Khongjai, Khongjai ana kiti chu. Khongjai ana kiti chu. Ahile, 1719 vela hi ipi hung kiti tam tile British ten Kuki tia eimin vo uva. Chua patna chu inam pumpiu Kuki hung kisoh chu. Kum khatna, Singngatna kam laiya Pa Khupkhen hovin gal inei lai u. 1990 vanga chu ibola phung tribe kiti hi recognize adel del jeng u ham. Hichun inam pumpiu asukeh tai ti chu. Dih hi chu. Tribe kiti in bol uva, central government in tribe kiti recognize ana bol, state in Risang ho lamkaina a, Jangmoso ho lamkaina a, Soisa ho lamkaina a, iphung sung uva, ijat sung uva hi tribe kiti hi recognize bol dinga pha ana sah uva ahile. Hinge ibol tauve. Hiche tribe chu recognize ihiu chu kipapi aume. Ahivangin, Naga ho tabang hon kium thei le pha ding chu. Naga ho khu ve tang u. Janhi langa WhatsApp hung kiso a chu vetna ahile, Mujun ho, Anan ho, Chothe ho, Lamkang ho, masanga chu Kuki ana hi ve ta, asang kasal in asei khu namu uve. Ana sei chu aman jong. Hiche tabang chu ahi. Tua hi, tila chu Kuki ihi jeng uva ahile British kal jong a, Haokip hi tribe khat in del taute ati chu. Oi langa chu seilou ding ahi. Haokip Kuki ho le kichai jeng ahi. Imacha sei ngai hita katin chu kin. Tun aum tapon. Hot sei chun, bola pha ding ham ati chu. Hoiya chu vang chu bol pou te. Min bol jong le bol pou te. Pathen lungset in Haokip te chu itam nauve, hijongle Haokip Kuki hile kichai rap ve ahi. Imacha ngai poi kana ti ahi. Hijeh a chu Naga ho khu Anan Kuki, atekah khat na Lamkang Kuki, Mujun Kuki, ahilouva ahile Zeliangrong Kuki kiti tabang kisei thei lam dan chu kati na. Chuho sese jong chu 1972 a kona ana keu chu. Kihena hi. 1972 a hi, jaolou ho chun, eiho jao tapouve tia chua kona chu kinungle u chu. 1972 kum a KNA khompi a chu. Kei jong kana jaovin. Chuchunga chu Reverend T Lunkim in ipi thu asei em tile political in Christianity kiti hi thupi asei chu. Kagel a lama hin vision nasatah anei jin, athusei hin tuni chan geiya kei eihoulimpina khat jong aum jing. Hichun kei jong hi aman athuseina a kon chun nasatah in convince eibol in ahi. Hiche lampang chu kasei nom ahipon, chihna kiti hi Pathen a kon ahi. Chihna kiti hi Pakai a kon mong mong ahin, Pakai in apeh ho chu ching jing, ahilouva le Pathen apeh lou ho chu ching lou. Hijeh a chu Pathen helou ho hin, themna sangtah nei jongleu ngolna khat chu anei jiuve ti chu. Mi khat chun themna sangtah nei henlang, lekha sangtah in sim jongle, athepna a kon chun ama hin chihna anei pon, ngolna hal khat anei tei. Chu ama bol sanga hoijo khat semdoh teina dinga hi idea la jiu chu. Mahatma Gandhi in ipi asei em? Kei kakeu tol a ka um a, sangkhol a lou a ka um a, kengkoh se lou a ka um a, milen milal ho lah a, mi thupi ho lah a kalhah khu, mihon kei noise tah a eivet u ahin, ahivanga ken amaho umchan lah, amaho chonchan lah, amaho politics u iti bol uvem ti idea kahol ahi ti chu. Hijeh a chu mihon violence a gam del ding atiu hin, kei vang chu non-violence kahi ti chu. Chutabanga chu thahat pumhahna gamlah ding sanga chu, kinah louva gamlah chu ama dinga phachom jo asah a, achaichaina ama hi Father of India hung kai ahi. Hichu ipi jeh ham? Christian ho hin Bible hi phatah in jui leu chun vannoi leiset a mi jouse Christian hiding ahi ti chu. Aman chulai chu hoiya lah dom ham, the Mount, the Sermon mi jouse Christian hi ding ahi. Ahin, Europe ma konin mi ahungin. Pathen thu iti hila, Pathen thu iti man ding ham ti louvin, thil ho hi iti neh mang ding ham ti nau hi. Hia chu lung ahipoi. Aleh jo ahi nahi. Lungset mana tahsan vanga huhhing ichan thei nau chu ajeh um ahin. Hiche tohgon jong hi vetjui ding aumsa, beihela Pathen in agon thilgon ahi. Huhhing ichan nau manlut dan hi vannoi leiset a ju don phat lou. Hitobanga chu chonset jeh uva thi ding jong hi anom um nama jongle hatah ana hin. Athi thei chu um nama jongle ama nop ngai kit ahi. Kei thi tang kate tia nop ngai kit ahi. Hia chu aman vannoi leiset a aholin amu tapoi. Chule, hiche chungchang thudol thusim a khu vetna ahile, vantil janel ho lah jong ahol kit in amu kit tapoi ti chu. Mihem ho lah ahol, abana vantil janel ho lah ahol, amu kit lou phat na chu achaina a, achapa neisun Jesu Christa chunga hung chu ahi nahi. Ipi bola hiche chu hah ahintam? Ipi bola hiche chu hah ahintam? Gah veu te. Athoh ding le athi dinga kihol ahi hichu. Michonse te lhatdohna dinga chu thoh jong athoh ding, athohna bana chu thi kit ding nalai. Hiche dinga kihol ahi jeh chu mihem jong kimu jou lou, vantil lah jong kimu jou lou, achaichaina a chu Pathen in achapa Jesu Christa ahin sol ahi nai. Hichu hoitah in gel u te sopite ho. Thubul ahi chu. Hia chu Eden hon a mihem chonsetna a lhah nia kipatna chu Pathen lungjinna le aboipi pen chu hiche ahi nahi. B, abana chu itobang a ahin sol ding ham? Pathen in Jesu Christa leiset a ahin solna dinga jong hin abailam poi. Chulai a hetthei dingin gah ve leu hen, leiset a mihem ho lah a um ding ahi jeh a chu Pathen cha hina chu ahung ahile ikiloikhom thei lou diu. Ikichat diu ham, ipi iti ding ham khat chu hi ding ahin. Hijeh a chu leiset a hung peng a, leiset a mihem ho toh kiloikhom ding ahi jeh a chu mihem ho toh kiloikhom thei ngai hi. Vacha ho lah a lhah ding igot na ahile, vacha mama kiso lou le, imihem hina iche ahile, lengmang jou diu ahitan ahi. Chutobang chu ahi nahi. Hijeh a chu Pathen in leiset a mihem ho toh kiloikhom thei dinga achapa chu ahin sol a, apenna ding jong chu nungah theng ahin hol a, Nazareth khoa nungah theng kitinu chu Luke bung 1 chang 26 ni ve leu chun imu diu ahin, chua chun ahin mutan. Hiva kon chun ama chu ahung pengin, Bible a ivetna le, atil a thu um chu tahsa pheh ahung soh tai, kiti chu Bible a John bung 1 chang 14 a chu imu uvin ahi. Chonsetna neilou pa chu gucha michom ho khelin Calvary Cross a ahung kikhen beh tai. Hijeh a chu thingpel chun akhet beh tauve. Luke bung 23 chang 44 a pat na 49 chu ni ve leu chun. Hiche a chu ipi um tam tile, chonset man thina na. Chonset man thina kiti pa chu suhbulhing in aum tan ahi. Mihem achonsetna man chu thina ahi kiti pa chu chua chu suhbulhing in aum ahi. Hijeh a chu lungset mana tahsan vanga sochatna chu ichan thei u ahitan, hiche laitah a chu chang thei ahitauvin, Pathen a hin thil ni kikal tah aum in ahi. Pathen a thil ni kikal tah um chu ipi ham tile ngailutna le themna na. Chuteni hi umkhom ahi vanga hi kikal ahi nahi. Iti kikal ham iti ahile, pumkhat chu hijeng hon jongle amani kikal in ahi. Ngailutna chun chonset chu ave jou poi, ti chu na. Ngailutnan chonset ave jou pon, themna chun chonset chu ahot kit ahi ti chu. Hijeh a chu amani umkhom ahin, ahivang chu kikal tah ahi nahi. Hiche a chu ngailutnan jong apom thei ding, thennan jong apom thei ding, hiche chu Pakai Jesu Christa chu ahi ne. Abana, thugil thu ki-im ga ve leu hen. First Corinth bung 2 chang 7 a isimdoh uvin, isimnauva chun, thugil thu ki-im ti jong eihil uvin, ipi chu ham? Thugil thu ki-im kiseidoh lou chu lungthim umtah ahi ne. Ken va khat kahena sei vang seidoh pong kate tia le, seidoh tong o kiti teitei chu na. Thugil aki-im kiti popo hi kijah nom, kihet nom hi nahi. Hichea thugil thu ki-im tia asei hi, Pakai Jesu chonset thalhenga ahung kipehdoh ding kiseina chu ahi nahi. Eiho jouse chonsetna thalhenga ahung kipehdoh ding pa chu kiseina ahi nahi. Mihem chonsetna alhah nia patna hi tohgon hi ana kipan ahitan, John in gao achan leiset bul kipat tila patna kithatsa tin eihil uvin ahi. Leiset bul kisem tila patna kithatsa ti chu Revelation bung 13 chang 8 ni ve leu chu, hichea chun kichensat in aseijin ahi. Pathen in hiche thu hi khang tampi tah ana imin, thugil thu kisel chu mihemte hil louvin ana umin. Iti ana hil lou ham? Ahil lounau lampi jat chom chom aumin ahi. Chulaiya hi Israel te aphat tinin kithoina gan thisan ana so jiuvin, neilou chaga ho ding chun ahah dehset in ahi. Hiche laiya hi iti bol um ta hile, maicham a ding chu ahoisel, adongsel, adamsel hi teitei ding. Hiche chu amanchah diu. Hiche chu amahon kilhaina, kithoina a anei diu. Israel ten aman diu ahi nai. Hiche a maicham asem teng ule chun, maicham masanga chu michonse khat chu hiche atha diu kelngoi chutoh dingkhom ding. Adinkhom jou teng le achunga chu aluchunga akhut angap ding chu. Hiche akhut angap ding. Hiche a chu thempupa in ama dinga chu ngaidam athumpi ding. Hiche ngaidam athumpi a, athum jou teng chule hiche akelngoi chun ama chonsetna apohmangpi ding melchihna chu hichu ana bol jiu. Hia chu kiseidoh lou lai hi. Hitia chu abol uva, achonsetna chu kelngoi chun apohmang ahi tia agel jiuva, chingthei tah a hinkho aman jiu. Thugil thu ki-im chu alima atho uva, hitia chu na ahin tohpeh u ahi nai. Ivetna hile, hiche a jong chun, aman aseidoh pou laiyin, a-im jing jing nalai, abolsah sah nalaiyin ahi. Chujeng seh jong chu ahipon, Jerusalem tilouva hikit nalai ahi. Jerusalem tilouva chu hitobang kin chu kibol thei kit lou ding. Tekah khat na langa nupi ho ham, nungah ho ham, upa ho ham khat chu, kei kachonsetna hi kakisuhtheng louva la khoh tai tia ahile, achonset suhtheng theina dinga chu Jerusalem chu gamla jongle nai jongle che teitei ding. Che teitei ding, Jerusalem a chu gabol teitei ding lai hi. Ahah dan dan chu. Achai chaina langa hi hung dau jep, hung dau jep, hung dau jep ma, tila kilhang chil chep ma, thengsahna kikoi. Hiche ho a bou chu kilhaina, chonset thoidamna kibol ding kiti pen pa chu, hung dau jep jep ma, achaina langa hin. Thempu hon, kithoina dinga avah u, gancha ho chu ahin man uva, kiveina ahin man pan kit u ahitan ahi. Hia chu thenna hinkho kiti pa chu um thei talouvin, kiveina ahin nei tauvin. Abana thugil, thugil tia asei hi, Christa jala chonset ngaidamna le huhhingpu ahina chu ahi nai. Jesu Christa jala chonset ngaidamna le huhhingpa ahina pa chu thugil ahi. Tunin, athugil chu ipi ham? Kahin sei banga chu, Christa jala chonset ngaidamna le huhhing ichanna pau chu ahin, First Corinth bung 2 chang 7 a isimnauva chun, thugil ti hi amangin, chulai hiche thu mama hin, Pakai Jesun aseina a chun, vangam thuguh ati kit chu. Vangam thuguh chu ipi ham itile huhhingna pa chu. Matthew bung 13 chang 11 chun ive leu chun Pakai Jesun vangam thuguh ati ahi. Tunia hi Jesu kisan ho jouse, Jesu kipom ho jouse, Pathen thu kisan ho jouse chun, hiche thugil kiti chu eihon inei u ahitai. Huhhingpu in kisan tauvin, ilengpa uvin kisan tauvin, hijeh a chu thugil kitipa chu eihon inei u ahitai. Aki-impa chu eihon inei u ahitai. Hijeh a chu hiche thu hi, loikhat in Bible sunga agilou pen in agel uvin ahi. Agilou ahipon, agilna hi anatoh chu ahi nahi. Anatoh chu ipi ham, miho huhhing achanna pa, huhhing eichansahna pau chu, hiche chu agilna ahi nahi. Chujeh chun hoitah a igel diu ahi nahi. Thugil ahina, abanbanin point in gasei u hitin, thugil ahina chu mihem hinkhoa kikhelsah theina ahi nahi. Mihem hinkhoa kikhelsahna, tilai a ihinkho pa a kona chu, hinkho khat na ihin kikhelsah theinau pa chu, thugil ahina khatna ahi nahi. Mihem hinkho semphatna dingin, thunei vaihom ho chun, thil jat chom chom abol uvin, tulai in jong ilah uva um nalaiyin, jail abol uvin, police akoi uvin, jat chom chom abol uvin, thil kikhelsahna ding, ahivangin imacha aphachom deh pon ahi. Hijeh a chu hinkho kikhelsah theina hi ahin, mihem hinkho semphatna dinga chu Pathen in hiche ihinkho chu eikhelpeh u ahi nahi. Achomlam tah in hin sei jing katin, abana thugil ahina chu lungsunga lhamonna eipeh theinau ahi nahi. John bung 14 chang 1. Tunia hi Christian ho jouse hin lungsunga lungmonna nei tau chu na. Hiche lungmonna nei theina pau chu, hiche thugil ahina, anina chu ahi nahi. Chukit le, abana chu mihem khat chun, Jesu Christa chu ahuhhingpua akisana ahile, alungsunga lhamonna chu anei jing. Tunin lhamonna nei tauve. Kei vang thi jong lang khoh kasa tapoi. Lhamonna kanei tai, ti. Hijeh a chu ivetna ahile, Pathen lekhabu thenga eihon imu ho hi, banbana iga vetna ahile, eiho ding hin thugil, thu ki-im, thu mantam kiti aumin. Athum channa a chu ivetna le thugil ahina chu kipana eipeh thei u hi ahi nahi. Labol hon asei uvin, kakipah e, tiuvin, ikipanau chu ipi ham tile, huhhing ichannau jal a, vannoi kipana sanga kipana kanei, Christa a kakipana e, tiuvin, lan isa uvin ahi. Christian ho chun sunggil a kipana lunglhaina nei ahin, hijeh a chu eihon jong tunia hi, thugil chu ipi hia, thu ki-im chu ipi hia, chu ihet chet teng uva ahile, tua hi, thugil kiti le thu ki-im kiti chu eiho eikiseidoh peh uva, hiche kiseidoh pa chu eihon inei uva, tuna Christian hinkho iman u ahitan ahi. Israel te chu amite ahivanga ki-im pipi jing, achaina pena amahon, hicheng chu chang jou kit nalai lou, chang jou kit lou lai u ahi nahi. Eiho chu eikiseidoh peh uva, tunia hi, koi hel a kilah ho jouse chu anunnom ahiuve, ti kit ta chu. Tunia eiho anunnom hitauvin ahi. Achaina a thugil ahina chu, Pathen cha eisah u ahi nahi. Israel chate chu aman ama mite dinga ana koudoh ahivanga hi, amaho chu tunia Pathen cha hina chu changlal kit ahitauvin, eiho hi tuni hin Jesu Christa a kona tahsan anei uva, ama itahsan jeh uva chu Pathen in ama cha eisah u ahitai. First John bung 3 chang 1 chu ive leu chun, hiche hi thil hithei lou lampi hijongle Pathen in eiho dinga eigotpeh uva tunia ichan u ahin, Pathen chihnan agondoh cha chan theina chu inei u ahitan ahi. Cha ichan thei u ahitan ahi. Tunia hi nang koi cha nahim, kei Pathen cha kahi. Hijeh a chu heleu, amahon thingpel a khat beh lou diu ahi ti chu, koi asei ham tia ahile, Juda ho chu asei. Ahet lou jeh uva chu thingpel a khat beh u ahin, koi hile akisana tahsan ho jouse, tuna eiho jouse mi vangpha ahiuve. Hijeh a chu thugil jong ahetauvin, thu ki-im jong eikiseidoh peh tauvin, sochatna nei tauve, Pathen thangvah in umhen. Hichan chu chomcha iga seidoh theiu hintin, Pathen in seidoh nau sunga ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen.